Daun ini sering dikira oregano atau mint, padahal di kampung sering dipakai untuk obat batuk alami. Ini namanya daun jinten, ya. Aromanya kuat banget. Kalau diremas langsung keluar bau khas seperti campuran mint dan rempah. Uniknya, daun ini sering dipakai ibu-ibu zaman dulu buat campuran minuman hangat saat masuk angin atau batuk. Tanaman ini gampang tumbuh meski cuma ditanam di pot kecil seperti ini ya batangnya. Bahkan sering dipangkas. Biasanya malah makin rimbun. Tapi ingat, walau terkenal sebagai tanaman herbal, penggunaannya tetap harus secukupnya ya. Di daerah kalian daun ini disebut apa? Ada yang bilang daun bangun-bangun, ada yang dibilang untuk daun lalapan. Boleh tulis di kolom komentar ya.